la liste des gardiens de but, on a Mounir Khajoui de RS Berkane, Yassine Bounou d'Al Hilal en Arabie Saoudite, Mehdi Ben Abid du Wydad. Les défenseurs, Achraf Hakimi, Paris Saint-Germain, Nosser Mazraoui, Manchester United, Abdelkabir Abkar, Deportivo Alaves, Jamal Harkez du Wydad de Casablanca, Naïf Aguerd de la Real Sociedad, Jawad Liamik de l'Ouahda en Arabie Saoudite, Omar Hilali de l'Espagnol de Barcelone et Adam Aznou, Real Valladolid en Espagne. Les milieux de terrain, Bilal Khannous, Leicester, Ismail Sebari, PSV Eindhoven, Sofiane Amrabat, Fenerbahçe, Oussama Targalin, Feyenoord Rotterdam, Azzin Ounahi, Panathinaikos et Bilal Nadir, Olympique de Marseille. Donc les attaquants, on a Brahim Diaz, Real de Madrid, Shamsuddin Talbi de Bruges, Hamza Igamen de Glasgow Rangers, Sofiane Rahimi Al Ain, Youssef Nassiri Fenerbahçe, Abdel Samad Zazouli du Real Betis de Séville, Elias Ben Seguir AS Monaco, Oussama Sahraoui de LOSC Lille et Amin Adli du Bayer Leverkusen. Il y a beaucoup de gens en ce moment, ils veulent inventer des postes de défenseurs centraux à beaucoup de joueurs, à Nosser, à Hilali, à Amrabat. Alors je vois que c'est une question qui est importante pour le public marocain. Ils veulent trouver un défenseur central. On en a des défenseurs centraux, jusqu'à preuve du contraire. Tous les matchs qu'on a fait, je crois qu'on a encaissé que 2 buts sur toute la campagne de compétition. Donc ce n'est pas un problème urgent qu'on a. On a perdu Shadi Riyad, mais on a d'autres joueurs qui jouent en première division à ce poste-là. Et tu dis résoudre des problèmes. Justement, je pense que changer de poste ou inventer un poste à un joueur, en tout cas en équipe nationale, c'est pas comme en club. Il faut des automatismes, il faut que le joueur joue à ce poste-là tout le temps pour qu'on ait, nous, des certitudes. Et moi, je ne suis pas un entraîneur qui va venir prendre des risques sur le dos de l'équipe nationale pour tenter des choses, parce qu'il y a des gens qui veulent tenter des choses. Il y a des défenseurs centraux de métier. Nosser Mazraoui, c'est un arrière latéral droit de métier qui peut dépanner en arrière latéral gauche, qui peut peut-être dépanner en milieu de terrain défensif. Et on l'avait essayé contre le Burkina Faso, il avait fait un très bon match. Mais quand on a joué contre la Côte d'Ivoire, tout le monde a dit « Ah non, mais ce n'est pas en fait un milieu défensif ». Donc je ne suis pas là pour inventer, moi je suis là pour mettre en place une équipe. Aujourd'hui, on a des défenseurs centraux, il y en a qui sont sectionnés, il y en a qui viendront peut-être derrière. On n'a pas de problème pour le moment pour moi à ce poste-là. أنا سافرت لقطر باش نفرج في الماتش ديال دحيل مع السد. بغيت نشوف الماتش ديال حكيم وديال رومان سايس. بون ما كتبش الرومان دبليسا ونتمنى له الشفاء على لا بليسيور اللي جات له. بور موا يا اوكان سوسي ديما كنقولها. حكيم واحد لاعب كبير اللي حتى بزاف في المنتخب واللي اللي حتى المغرب. وديما كنقول هذا لو جوور مهم ديما لينا ديما قلتها. مي يفو كي ريفيان ا سا فورم. ملي انا سافرت كان رومبلاسون ما كانش لعب. دابا صافي كو 2 ماتش اللي لعب 90 دقائق. مي كنتمناو حنا ستاف بيان سور واي مغربي حكيم يرجع في المستوى ديالو. ملي كيرجع في المستوى ديالو كنعرفوا ملي حكيم سان جوور دو تالون ويقدر يعاوننا بالحق. موا جي دي ديسيزيون بحال اللي كنقولها ابروند. لوبجيكتيف حنا ديالنا هو تكون عندنا زياش او توب دو سا فورم ان شاء الله باش يكون معنا. عندنا دي ديفونسور سونترو. نايف بيان سور بحال اللي قلتي وكنت قلتها يمكن في الندوه الصحفيه في سبتمبر ملي ما كانش مازال جبر الكلوب ديالو في ريال سوسيداد. وكنتوا نتوما كصحفيين قلتوا علاش نايف قرد ما كيلعبش هو في المنتخب. وكنت يمكن جاوبتكم كيفاش تقدروا نتوما تقولوا نايف قرد كيفاش هو في المنتخب. وقلت لكم سي كالكان كي تري امبورطون. Donc pour le moment Naïf alhamdoulilah il est là. Mais اللي عندك الصح ولا ما كانش نايف لو بروبليم غيطرا وخصنا نجبروا لا سوليسيون. بحال المشكل ما نقدرش انا ما نلعبش نايف باش نشوف ولا ما كانش نايف اش غيطرا. سي دي كيسيون كو جو مو بوز با. بور موا il est là. On a une défense centrale. شكون اللي غيلعب مع نايف مازال عندنا une semaine باش نشوفوا la meilleure paire centrale. Mais bien sûr à l'avenir c'est un poste li on n'a pas encore des certitudes. على هادشي مشيت نفرج في قطر الرومان سايس على l'expérience اللي عنده واش كان
encore نشوفوا روما معنا. كان le retour de Jawed Yamik اللي عنده تا هو l'expérience بحال اللي قلتي دار كوب دي موند des coupes d'Afrique عنده l'expérience مع المنتخب. نشوفوا encore شنو يقدر يعطينا، وعندنا encore 8 mois باش نشوفوا ولا عندنا هذا المشكل كيفاش نحلو. mais c'est la charnière centrale, c'est un problème qui peut se poser. Pour le moment ما عندناش هذا البروبليم، كنفكروا فيها au cas où. À chaque fois كندوروا par exemple Bilal Nadir في هذا ستاج انا باغي نشوفو parce que c'est un joueur d'avenir في milieu de terrain, un profil différent de اللعابه اللي عندنا. كنا نقدروا نجيبوا امير بالحق كنعرفوا بالاحيان حتى هو كان عنده يمكن لا شانس بحال شفناهم، وديك لي 4 راسمبلمون اللي جايين غنبداو نقصوا شويه peut-être à partir du mois de juin باش l'ossature تكون vraiment à 80% ديال la Coupe d'Afrique. Mais l'idée sur le plan du jeu ou sur le plan du groupe بدات كتكبر. هذه اللي مهمه. اسمح لي على ديال بوادي سهله، ديما كنقولها، ما كنبغيش نطول بزاف في لو ديسكور على لي بيناسيونو. ديما كنقول لكم ملي غتشوفوا لا ليست وغتشوفوا اللاعب هنا غتقولوا هو معنا. بيان سور que comme toutes les équipes بحال مع الطلبي مع بلجيكا ولا مع المغرب كنهضروا مع لي جوار، اما لا fédération الرئيس ولا انا on prend personnellement les dossiers en main. On veut les meilleurs joueurs pour le Maroc. Bien sûr que Boadi, ça fait partie des futurs grands joueurs du football mondial. وكنديروا كل شيء باش يجي معنا، النهار اللي غيكون معنا ان شاء الله نكونوا فرحانين. سي با كيك شوز لي جو سوي انكي او با. اللي كيامني انا هما ديك لي دو ماتش نتاهلوا لكاس العالم، ومن بعد ديما كنقولها اودجوردي لي بيناسيونو لا شانس اللي عندنا beaucoup d'abord ils choisissent le Maroc ou ils choisissent beaucoup plus tôt qu'avant. قبل كنا كنسناو حتى يديروا 23 24 25 26 مره حتى ل 27 حتى الضو طفا وكيقولوا صافي نجي للمغرب. دابا 18 19 20 ans ils font le choix. مره ولا خصنا نستناو encore 6 شهور نستناو مرحبا. mais il y a beaucoup de concurrence aujourd'hui, beaucoup de choix, beaucoup de joueurs maintenant qui sont fiers de porter le maillot du Maroc. Ça peut être une fierté de la part de la fédération ou du staff ou des scouts. D'abord, de plus en plus, on va avoir beaucoup de problèmes. Déjà, la liste, vous allez voir forcément Raikouno les critiques parce que Khalina Chilaibin, il se mais c'est la loi de la nouvelle concurrence. L'équipe nationale, on est devenu une grande nation de football. Donc de plus en plus, des joueurs qui sont titulaires, ils performent. Mais c'est comme toutes les grandes nations au monde. Nadi, c'est un joueur qui est la présélection. Il est 55. La Liga. Je crois que c'est son match, le 5e ou le 6e dialogue. Marqua un but. Un très bon profil d'avenir. Le premier message d'Yelna ou à la présélection, باش نقولوا له راه قريب حق مازال خصو باش تدخل في هاد ليكيب. il faut performer, il faut marquer des buts بحال اللي كيديروا كاملين، بحال اللي كيدير يوسف نسيري، بحال اللي كيدير سفيان رحيمي، بحال اللي كيدير الكهبي. La place d'attaquant elle est chère. Igamen il a performé pendant un certain temps. Jette la blessure ديال ايوب حطت له الفرصه باش يشم ريحه الجروب ويجي معنا ونحطوا له شويه ثقه. وتا هو pareil dans la régularité, il faut marquer des buts. Sanadi s'il marque des buts inchallah dans le futur, bien sûr qu'il va mettre la concurrence. حاجه ثانيه على justement le match كان بدو زكي بحال اللي قلتي c'est un grand monsieur. كان المدرب ديالي ولا كنتي قلتي ملي كنت لاعب غنلعب واحد الماتش ضده كمدربين. C'est une fierté de trouver 2 entraîneurs marocains, il a des qualifications et pour moi ça a toujours été un exemple. Je pense que le dernier exploit la Coupe d'Afrique ou Walid Erha مع المغرب كنت معاه et j'ai beaucoup appris de sa part et c'est une légende ديال الكرة ديال المغرب ونقدر نقول غير des bonnes choses على بدو. Voilà. Abdel Samad, c'est un joueur qui a été régulier ces derniers temps, mais c'est un joueur qui dima kan amen bih. Mais avec l'âge d'Yellow, il y a toujours des progressions, des baisses, mais c'est un joueur le futur اللي غيكون كيتعلم كيكبر مع الفرقه. عنده la concurrence سوا في البيتيس
les Kbira, mais il a joué, je crois, pratiquement plus de 20 matchs ou bien 25 matchs. Donc, ça va dans sa situation. Bono, Blaman Hadar ala Bono, Bono Dima Kangoulha. Bono, pour moi, c'est le meilleur gardien d'Afrique, un des meilleurs gardiens du monde. Donc, ma nafchash katsoul ala Bono, mais quand je joue avec ala Bono et le Harkes, il est dans les 3 premières équipes du championnat. C'est un défenseur central. Les 2 derniers matchs, il a amené marqué de Gabon. On a encaissé peut-être qu'un but, mais il progresse avec l'équipe. عنده encore une chance باش في هاد السيمانه يورينا ملي عنده بلاصتو معنا. Mais pareil, il a gagné le droit يكون معنا على les matchs اللي دار في مع l'équipe nationale ومع la régularité مع الوداد, parce que je crois qu'avec le Wydad كانوا 5 matchs consécutifs ربحوا. D'abord ils sont sur une mauvaise passe, mais c'est un joueur qui pour le moment je veux encore le revoir في le groupe. Ouais, كاين بزاف د حوايج bien sûr كاين les performances هما الاولين. Après des fois il y a des choix par rapport au poste. على البوست اللي لاعبين شي دراري على مره الجروب là on est 26. Il y a des joueurs اللي كنقولوا يمكن في السيمانه يجيو يدوزوا معنا نشوفوا باغ اكزومبل المستوى ديالهم في الكلوب ماشي بحال اللي في المنتخب. Donc par exemple un joueur comme Bilal Nadir qui joue à l'Olympique de Marseille, les deuxièmes ديال بوطولا اللي عندهم un milieu de terrain مع رابيو بناصر où il a quand même pris du temps de jeu, où il a 22 ans, c'est un joueur d'avenir avec un profil qui est mal olympiette, qui est blessé. Britton Chauffe, par rapport à Richardson, là, par rapport à Belayan, l'état d'esprit ou les qualités d'Yellow. Parce que le choix final, au mois de novembre, la liste, c'est qu'on a dit les éléments Kemlin, Chauffe par exemple à peu près tous les joueurs, mais je n'ai un choix définitif. Donc des fois, il y a des joueurs qui jouent. حمزه توا لا فورس ديالو ايغامن هاد السيمانه باش نشوفوا اللي كيدير فرانجرز واش مع المنتخب في لونترينمون النيفو ديالو. Ilali, j'ai pas besoin de parler, لاعب titulaire في الاسبانيول, c'est un arrière droit. عندنا مزراوي في لاغوش, كان نقدر نجيب بالعمري وما نجيبش إلالي ونخليه ديك لوبسيون ديال حكيمي ولا دبليسا. عندنا مزراوي وعندي بالعمري j'étais très satisfait de la performance ديالو, mais il a été blessé à un moment donné. D'abord ou Raja, mais ça ne veut pas dire que Maradichi J ou la Maradichi Kuno. On a des matchs à faire, ça nous chauffe à peu près tout le monde. Il y a des options. L'option ديال بالعمري كنت نقدر ما نجيبش إلالي ونجيب بالعمري ونخلي le risque ديال مزراوي مع حكيمي. درتها قبل, دابا درت une autre option, c'est mon choix. بغيت نجرب هيدا. Mais à chaque fois qu'on prend des nouveaux joueurs, c'est إما على la performance, إما باش نشوفوهم كيفاش كيعيشوا مع الجروب ونشوفوا لا كاليتي ديالهم مع الكلوب واش عندهم مستوى ديالهم مع ليكيب ناسيونال. انا فرحان ملي كنشوف مستوى ديال منير مع ندى بركان ويستاهل, وديما منير كان كيستاهل بالحق. بحال اللي كنقول ياسين تا هو ديما كيكون في مستوى, تا هو كيلعب فرقه كبيره في الهلال, كيلعب تشامبيونز ليغ ديال اسيا. On a 2 très grands gardiens. Yassine ou la Mounir. D'abord, ça fait pratiquement 7 سنين 10 سنين اللي عندنا peut-être في l'histoire ديال المغرب عمرنا ما كان عندنا 2 grands gardiens بحال دابا وكيدابزوا على البلاصه. كان منير كيلعب وياسين ما كانش كيلعب, من بعد ياسين لعب منير ما بقاش كيلعب. اللي كيامني هما كيعيشوا بعدياتهم هاد لا كونكورونس comme 2 grands champions كيحترموا المنتخب كيحترموا لي شوا ديالي. انا اللي مزيانه هي عندي لو شوا بالحق. pour moi ياسين ديما كنقولها, le poste de numéro 1 c'est très important qu'il soit établi pour donner la confiance. Yassine pour moi ça a toujours été depuis que je suis arrivé le numéro 1 بالحق. كنعرفوا ملي ياسين ولا دبليسا ولا ما كانش عندنا un deuxième numéro 1, كنقولش un numéro 2, عندنا deuxième numéro 1 اللي تا هو يستاهل يلعب وديما موجود. ورانا في لا كوب دي موند, لا وراها في لي جوز اولمبيك. والحمد لله خصنا حنا نقولوا الحمد لله عندنا 2 grands gardiens. ومن بعد لو شوا كيبقى على المدرب. مي شوي فرانشمون عندنا زهر باسكو اما gardien اما انسان. on a 2 grands champions و 2 grands hommes, وخصنا نفرحوا ملي عندنا هادشي. اللي مهم هي اللي جاي مور هاد جوج, خصنا نوجدوا دي غارديان اللي غيكونوا تما في مستوى ملي غيساليو. بحال نتمنى هما يقدروا يلعبوا حتى 40 سنه ان شاء الله. ايوب دبليسا مع الاولمبياكوس,
استنينا حتى الوليد البارح باش نعرفوا لا سيتوياسيون ديالو. دار ان تيست مع ليكيب ديالو الارباح وحاسب اون دولور، دونك مازال عنده 10 جور ديال الراحه، دونك مالوغوزمون ما يقدرش يكون معنا. وبيان سور ايوب بور aplanir le doute ولا ما كانش بليسي بيان سور كان غيكون معنا. سي كالكان سور كي تا هو جو كونت انورميمون واللي كي ماركي مي مالوغوزمون جات له لا بليسيون وحتى الفرصه يجامن. طون ميو بور لوي مزيان باسكو دي فوا بحال اللي قلتي كان بزاف ديال لي فوز انفورماسيون لي فيك نيوز اللي ما كيعاونوناش حتى حنا ولا ما كيعاونوش الفرقه. خصنا نكونوا بوزيتيف ديما على لي زانفورماسيون، وحتى الناس اللي كيخرجوا لي زانفورماسيون تكون مزيانه على ستابيليتي ديال الفرقه، ما نخرجوش كلشي بور ريان. بون بور بروميير كا بور نايل عناوي ديما قلتها، عيط له في موا دو مارس دابا صافي ان اون باش يجي. بون il avait une بحال اللي قلت une ambition de s'imposer dans son club وكان باغي encore يستنى ويصبر، وانا خليت ديما la porte ouverte et la porte elle est toujours ouverte. Mais le message اللي كان صارد اما لنايل اما لاي واحد، la porte elle est ouverte mais à un moment donné le pas ما كيجيش ديما من المنتخب. المغرب ديما كنقول كبير على اي واحد، دونك اللي باغي يلعب مع المغرب ديما يدون دي زانفي ولا كيصرد دي ميساج ملي هو موجود وباغي يلعب. اي كون جو سون كو كاين هذا لو ميساج لا بورت واخا نقدر ندابز مع واحد ولا يمكن لو جو ديالو ما نقدرش يمكن نبغي نقدر نجيبو على لوبجيكتيف المغرب يربح. دونك نايل بيان سور سي ان بروفيل ديما كنقولها، il a des qualités, il a du talent, il est titulaire. Mais voilà, j'ai besoin de joueurs 100% investis parce que اللي جاي عندنا une coupe d'Afrique à domicile ولا بغينا نربحوها il faut des joueurs à 100% اللي اكدين باغيين يلعبوا مع المغرب، اكدين باغيين يحطيو 100%، اكدين سي بيان اكدين باسكو يمكن دارجه يمكن ماشي هادي ملي باغيين يعاونوا الفرقه وباغيين يدبزوا على بلاصتهم. كون تو سا يريوني و en plus il performe يكونوا معنا. مي سي ان جوار اللي كنقول لا بورت اي اوفيرت اي الميساج او بيان لونفي خصها تجي من عنده. إيسا ديوب باش نقطع على لي رومور، عمري ما جلست معاه، عمري ما هضرت معاه، عمري هاد لو سينيال اللي كنقول لك هو ولا لونطوراج ديالو قال بغيت نلعب مع المغرب. دونك فوالا مو مومون دوني ملي واحد لاعب ما صارش باغي يلعب مع المغرب و اون بليس انا ماشي اللي غيمشي يدوق ديما ويقول اجي الله يحفظك تجي تلعب مع المغرب، ماشي بديك النوع. عندي واحد النفس مغربي اللي كنقول المغرب كان قبل كاين وغيكون، واللي باغي يجي ديما هاد لو مايو ملي كتلبسو سي با ان فيرتي. كاين 40 مليون ديال المغاربه كيحلموا يلبسوا هاد لا توني، دونك اللي باغي يجي مرحبا. مي ديوب يا با يو دو كونتاكت et je pense qu'il n'y en aura pas. Sincèrement, c'est voilà, j'ai jamais parlé avec lui et il faut au moins un émetteur pour avoir un récepteur et il faut avoir une envie de jouer pour le Maroc. كنفرقوا بين اللي كيديروا في لي كلوب واللي كيديروا في المنتخب. بعدا خصنا ناكدوا ملي لانفورماسيون واخا قالها المدرب شنو طرا اكزاكتومون. ils ont un exemple. Ils sont un exemple اللي عندك صح pour les jeunes joueurs واخا كيكونوا في لي كلوب ديالهم كيميلتو يريبريزونت كيمثل المغرب. دونك كاين بزاف بيان سور حوايج حتى ملي كيكونوا في لي كلوب ديالو كنتصلوا بهم ملي كيديروا دي زيرور اما د كومونيكاسيون اما في لو بودي لانجويج اما في لو ريسبي بروفيسيونيل باسكو يريبريزونت لو ماروك. دونك ولا جا معطل والمدرب ما جابوش علاش معطل، et ben déjà c'est une première sanction و ça c'est le problème du PSV Eindhoven. اللي كيامني انا هو ملي كيكون مع المنتخب ما كيجيش معطل. ومعنا السيباري ديما il a toujours été professionnel, il a toujours été respectueux, c'est quelqu'un اللي كي éduqué. ملي كيكون remplaçant ملي كيدخل كيعطي الماكسيموم، ملي كيكون تيتولير كيعطي الماكسيموم، ملي عندنا لي ريونيون كيجي قبل. Donc j'ai aucun problème مع إسماعيل. كنتمنى إن شاء الله لا سيتوياسيون ديالو في بي اس في غادي كان. جو بونس سي ان ميساج il est encore jeune ديال المدرب باش يفيقوا واخا هو فايق هاد الايامات. مي فوالا مي سي فري كو pour les joueurs dans leur club ils représentent le Maroc وخصهم يردوا البال وكندوزوا لهم هاد لو ميساج. الوغ على الجمهور ديال الاوجده واللي ترى ما حركه السالات من مره اخرى كلشي داز مزيان. والصراحه ملي مشينا الاوجده شفنا غير الخير مع التيران ومع الجمهور.
Donc غنعاودو surtout مع Ramadan. Donc non, un grand public. الناس كيحترموا المنتخب ملي كنجيوش كيديروا لنا بصراحه يمكن احسن جمهور اللي شفنا بور لو مومون. دونك مازال ان شاء الله يسندونا يعاونونا باش نربحوا هاد جوج ماتشات. و لا كيسيون الاولى Non, la tactique, bien sûr, on a encore mazal du travail, Dima, ou mazal Maradichi Sali, on a encore 8 mois, je pense que sur le plan offensif, il y a une progression nette, on a encore beaucoup de travail avec les transitions, on a encore beaucoup de travail encore sur l'animation face à des blocs bas, parce que c'est quand même des matchs de qualification. هما كيقراونا هما غيشوفوا الماتش ديالنا بين الغابون ليسوتو سنترافريك دونك هما قراونا غيديروا لنا ils vont nous poser des problèmes اللي غنقدوهم ان شاء الله مي اللي كيهمنا هي لا فيكتوار واللي كيهمنا هي في لا بروغريسيون دو لا بوسيسيون ديالنا لانتنسيتي لو ريتم لي ترانزيسيون ديالنا في لي بلوك با كيفاش نلعبوها سورتو ملي كنضيعوا الكره اون انكور دو ترافاي مي عندنا انكور 10 جور باش نبروغريسيو المشكل اللي عندنا هي بين لو موا دو نوفمبر وبين لو موا دو مارس بقى 3 شهور بلا خدمه دونك عندنا 10 جور بور اكسيليري فيت لو ترافاي لا دارنيير فوا ملي لعبنا كنا لعبنا سبتمبر اكتوبر نوفمبر الدراري ملي كيمشيو لي كلوب دوري كيرجعوا سالات علينا الخدمه دونك هكا ديك اون ابيتوي